Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A VN Klimaatconferentie Gran Kruderi di e hori now ya so na Glasgow, Scotland, COP26 den kari en, na wan fu den moro prenspari momenti ini a ten di wi de now ya so. Difrenti edeman fu kondre na lontu e doro yana fu kruderi o fa fu wi no pori grontapu moro fara leki wi pori en kba. Presidenti Chandrika Persat Santokhi ensrefi taki wan monti sori taki Sranan srefi klarklari fu teki en frantwortu fu hori tapu a pori di wi e pori grontapu, klimaatcrisis. Bigin fu 1 februari a yari di e kon, datra powli, datra yepi, datra wroko pe, permisi no e go gi moro na anu fu Gesonta Afersi Ministeria. Ala aksi fu permisi fu abi datra powli di doro 31 fu januari tra yari, no e go kisi agri moro. Granlanti wani meki a doro so fara taki datra wroko pe powli de na ala sei fu kondre nanga foto, so meki datra powli permisi no e go gi moro gi foto. Skoro Afersi Ministeria bigin wan neti skoro fu havo nanga vwo na Lelydorp na Wanica. A neti skoro disi mu opo a pasi, mu pusu a doro gi sma di abi wan ati lobi, wan bribi ini densrefi, fu opo densrefi, fu opo a libi makandra, nanga fu opo kondre nanga pipel. Munde 1 fu november di psa, den pusu a doro opo a neti skoro disi na Johannes Vrolijk School na Lelydorp. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.